Yn gyntaf, ar am. Helo, sy'n, Jerry Hunter ydw i. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr hen iaith. Bodlediad ynglyn â llenyddiaeth Cymru a llenyddiaeth Gymraeg yn benodol, lle mae Jerry Hunter, Americanwr o'r Midwest, yn ceisio addysgu rhywfaint ar fonhwysyn truenus o'n wybodaeth. Felly, ia. A Jerry, dyma'r hanner canfed pennod i ni recordio o'r gyfres go iawn. Mae yna un bonus wedi bod o ran y brif gyfres, dyma'r hanner canfed. Felly, penblwydd hapus i ni, llongyfrychiadau. Ie, penblwydd hapus wir, da. Ie, felly, dylwn ni ddweud, gan i fod i'n hanner cant o benodau, dylwn ni just diolch i bawb sydd wedi bod ynglyn â'r fenter, sydd wedi bod mor gefnogol i'r fenter. A ran Jerry a finne, da ni'n eithriadol o ddiolchgar i Richard Martin, achos eblaw am Richard, sy'n gwneud hyn jyst oherwydd diddordeb a cefnogaeth cyffredinol. O blaw amdano fo, fysa ddim o hyn yn digwydd. A felly diolch iddo fo, ond hefyd ar lefel personol, diolch i Jerry, achos dwi'n mynd gorau wneud unrhyw beth a geithrio ista am fan hyn. A meddwl am y syniad, wrth gwrs. So dyna fy nghyfraniad. Wel, diolch i chdi am bod na'r bwyllo i wneud yn y lle gyntaf, ar y seg. A gan bod o'n hanner canfed pennod, a mae bobl wedi clywed yr gerddoriaeth gychwynnol ar yr holl bodlediadau yma. Ti eisiau atgoffa'r grandawyr be ydy'r gerddoriaeth da ni'n defnyddio i gyflwyno'r bennod, a pam da ni'n defnyddio'r gerddoriaeth yma? Ie, wel, achos pan oedden ni'n dechrau podlediad, oedd yna rhyw fath o joke bach mewnol i raddau, achos dyn oedd y tro dywytha, oedd y ninnau chdi a fi Richard mewn studio fe'n gilydd, da. Yn recordio nid podlediad, wrth gwrs, doedd ddim podlediadau, ond cyddoriadau, chwarae cyneuon roc, lle da. Efo mrawd yn Llundain oedd hwnna, da, a chdythan chwarae drums a fynd ar y bas, a mrawd ar y gitar, ac tamad o gan. Nath ni recordio fo ac oedd gen i rhyw awydd neu rhyw gyneuon Cymraeg, nath ni ddechrau recordio rhyw bethau, ond achos ddim cyfle i wireddu'r feiddwyd honno. Mae'r gerddoriaeth yn dod o'r dyddiau pan oedd Jerry a finna yn trio bod yn ser y byd roc, ond yn amlwg. Ddaru ni roi gorau hynny. Nath ymrawd defnyddio'r gan hon o gyfer rhywbeth Saesneg nath o'n nes ymlaen yn America de, felly mae'r gan yn y byd, ond mae'n jyst yn ddonio mae'n ninnau sy'n chwarae yna fo efo mrawd mewn studio de. Felly dyna pam oedden ni wedi dewis. Doedd ddim PRS, dim hawfraint i dalu amdano fo hefyd. So yn y bon, oherwydd bod gennym ni ddim cyllideb, da ni'n gorau defnyddio rhywbeth da ni'n chwarae arno fo. Beth bynnag, so felly hanner canfed pennod, felly lle da ni'n mynd y tro hwn, Jer? Wel, dwi'n meddwl, dyn ni am ddathlu trwy drafod bardd hynod ddiddorol o ddiwedd yr 19 a dechrau'r 15. Mae o'n tanu rhai themau ynghyd, tro dywythoedd yn ysgrifennu canu rhydd newydd. Mae bardd hwn yn fardd a oedd o ran y cerddi ganddo fo sydd wedi goroesi, yn defnyddio mesur y rhydd, newydd, oedd o hen fesur y rhydd hefyd, oedd o'n defnyddio yr englyn i'n mesur y caeth hefyd. Ond hefyd, mae o'n ddiddorol, mae'n enghraifft o ffenomen arall dwi eisiau thrafod. So, ffaith bod y nifer o feirdd Cymraeg yn y cyfnod a oedd yn treulio amser yn Llundain. So wir trafod pob un, ond Siôn Tudur, mae'n fardd gwych, dyn ni wedi cyfeirio ato fo, gwych iawn. Thomas Pris Plas Iolyn, oedd o'n aderyn brith, oedd yn fardd diddorol, oedd o'n filwr ac yn anturiaethwr, oedd o wedi treulio amser yn y carchar yn Llundain. O fod i fod, so dwi'n cofio amdano fo, oherwydd bod wedi bod yn y carchar, na ti? Ie, ond hefyd oedd o'n ddyn ofnadwy, mae'n debyg, oedd o'n carchar yr eildro am dreisio i nith i hun. Na ti. Mi sgwynnodd o gerdd yn ceisio rhyw esgusodi'r peth. Ond yn lle sôn am Siôn Tudur a Thomas Pris Plas Iolyn, dwi'n canolbwyntio'r un bardd oedd yn byw yn Llundain, sef Richard Hughes o Gefnllanfair yn Mewn. Wan ta, mi oedd Richard Hughes yn perthyn i deulu o uchelwyr, mab Hugh a Prisiwr ap Dafydd o Gefnllanfair. Ti'n gwybod lle mae Gefnllanfair? Na, dim syniad o'n i'n trio meddwl. Ie, rhwng Rhyd y Clafdy a Llanbedrog, de.
yn Llŷn. Ym Mhen Llŷn ma, ym Mhen Llŷn felly? Ie. O'n i'n meddwl bod chdi wedi dweud Sir Fôn, sori, Na. Dwi efo Sir Fôn ar y mren, stydw, Pen Llŷn, oce. Pen Llŷn. Ac felly... Oedd gen i deulu'n Llanbedrog ystalwm, Jerry, felly. O, na chdi. Wel, gen ti gysyllteb o ma, does, na chdi. Wel, yng Ngogledd Cymru oes, ddim... Na fo. Felly yr ardal yna, am teulu o'i chelwyr, gyda fo iddo am Hwyllheli hefyd, a yn gwneud lot o fo dref Hwyllheli, ac yn y blaen Aberdaron, a ni drafod yna gyd. Felly, o fyna oedd o, ond mi ath o'n ddilwr proffesiynol, fel nifer o feirdd Cymraeg ac awduron Cymraeg o'r cyfnod, lly. Mae'n debyg oedd o'n rhan o ryw ymosodiad gan Brydain a'r porthladd Cadydd yn Sbaen yn 1596. Debyg yn rôl cofnod, oedd y 100 o Gymru o Sir Gynarfon yn y llynges yn ymosod y porthladd Cadydd. So, o'n filwr, lly. Wedyn, hefyd gafodd o swydd hynod bwysig fel footman, footman lly yn Saesneg, yn gwasanaethu y Frenhines Elizabeth y gynta yn Llundain. Gyda llaw, mi oedd y bardd Siôn Tudur hefyd yn footman Elizabeth. Gen i 2 fardd Gymraeg yn troi yn llys y Frenhines Elizabeth fel footman lly. Wel, da ni mewn cyfnod lle mae yna lot o uchelwyr o Gymru on the make yn Llundain yn dydyn. A lot o sôn amdano fo. A lot o gryn dipyn o ddrwg deimlad amdano fo hefyd mae'n ymddangos ymysg Saeson. O, hollol. A rhai o'r beirdd proffesiynol, beirdd nawdd yn poeni bod yr uchelwyr yn Llundain ac yn bod nhw'n colli gafel ar ei Cymraeg ac yn y blaen, yn union. Ond mi oedd Richard Hughes Cefnllanfair, mae'n amlwg i fod o yn byw mewn 2 fyd. Yn gyda fod droed yn Llundain ac hefyd yn ôl yng Nghymru yn ei filltir sgwar. Yn amlwg yn teithio yn ôl ac ymlaen, yn treulio tipyn o amser yn ôl yng Nghymru yn ôl yn Llŷn, ac hefyd yn Llundain wrth gwrs. A mae gyda fo farddoniaeth sydd yn adlewyrchu y ddeuoliaeth honno 2 wedyn ar ei fywyd. Barddoniaeth am Lundain ac yn y blaen, mae beth oedd yn digwydd yn Llundain ac hefyd barddoniaeth am ei hen filltir sgwar yn ôl. Wel, ti'n bo, mae yna rhywbeth, awn ni ddim mynd ar ôl hyn rwan, dwi'n siŵr, mae yna rhywbeth ynglyn â alltudiaeth os lici di, byw y bywyd yna, lle ti'n, wyt ti a fi mewn ffyrdd gwahanol wedi cael y profiad o fod a throed mewn un diwylliant a'r troed yn ôl mewn rhywle arall. A'r fath o ddeuoliaeth hynod o ddiddorol a weithiau cynhyrchiol sydd yn codi o hynny a ffordd ti'n gallu gweld yr hen wlad mewn gola newydd ag ati. Felly dwi'n meddwl bod yna lot o lenyddiaeth o lot o ddiwylliannau wedi cael i'w ysbrydoli gan y cyflwr yna o alltudiaeth. Ie. Mae'n sicr, mae'n wedd bwysig ar lenyddiaeth Gymraeg oes y tuduriaid, yn sicr de. A deud i gwyd, dwi'n hoffi cyflwyno Richard Hughes fel yna. Mae'n bosib dweud bod yna gyfres o ddeuoliaethau nodweddu waith. Yna un ddeuoliaeth, Cymru a Llundain o ran ddeuaryddiaeth a diwylliant. Hefyd, o ran y wedd ffurfiol ar ei farddoniaeth, mi ddefnyddiodd fesur a rhydd a hefyd o leia 1 neu 2 fesur caeth, 2 fath o englyn, hefyd, mae gennym fo gerddi, mae gennym fo lot o ganu serch sydd wedi goroesi, a mae'n ddeuoliaeth yna, mae gennym fo gerddi serch, arychol, caen, hyfryd, math o beth sy'n fath o ddrych Gymraeg, a math o ganeuon serch oedd yn cael ei canu yn llys y Frenhines, a bosib. A wedyn, mae gennym fo ganeuon serch masweddus, beth o bitter iawn hefyd, math o beth oedd yn canu yn y dafarn efo ei ffrindiau, mae'n siŵr o beth o fel yna. Wel, dwi'n mynd i edrych ymlaen yn arbennig a treini yn y benod hon, Jerry. Da iawn, gwych. Ac hefyd, talu oedd yn canu englynion i dalu termged i'w gyfeillion, ond hefyd mae gen fo englynion yn dychanu pobl, felly mae'n lot o rhywbeth, lot o bethau felly ni waith. Ond yn ei ddechrau, mae'n ormod o bethau anodd dewis, ond yn ei ddechrau efo enghraifft o gerdd rydd gyda fo, dyfyniad cynt o'r draflen,
ymddiddan rhwng mab isel a merch gyfoethog. Mae gyda fo nifer o gerddi serch ymddiddan, deialog, lle ymddiddan. Fel arfer, efo fo ei hun yn siarad fel y mab, y cariadfab, ond fyma, mae bach yn wahanol. Mae o'n clisfinio'r sgwrs rhwng cariadon, rhwng mab a merch. Right, okay. A mab, as sylwch ar y wedd wleidyddol, socio-economaidd, yn y teitl, ymddiddan rhwng mab isel a merch gyfoethog. That's it. Am y fi hirnos gaeaf yn rhodio am pen yn isaf, mi glo yn ymadrodd geiriau serch rhwng mab a merch o'r lanaf. Y ferch oedd anrhygarog wrth ŵr bonheddig rhywiog. Fo oedd isal dan ei ben a hithoedd wen gyfoethog. Union. Felly mae'n mynd ymlaen, mae'n gerdd hir, mae'r mab yn cwyno, nad yw pethau mynd yn dda iawn gyda'r ferch. Mae'n gofyn iddi pam di hym eisiau i brodi fo, neu parhau'n garid iddo fo. Wrth gwrs, achos mae hi'n gyfoethog gyda o ddim, mae o dras iso. Ac wedyn mae'n, sy'n ni ddallan gwybod benillion wedyn, lle. Doeddwch chi mi yn ddiomedd, a'i eich da, a'ch pryd, a'ch bonedd, a eich rhinweddau dathlu'r oedd sy'n peri chwi fod mor rhyfedd. So, dedwch i mi pam a'ch da, a'ch cyfoeth, a'ch pryd, a'ch bonedd, a'ch tras, a'ch cyfoeth, ffaith bod chi'n mor dlws, neu y bonedd, ffaith bod chi'n perthyn i deulu pwysig. Sy'n eich chi mor rhyfedd. Sy'n golygu bod gennych chi'n diddordeb yn y fi. Union. Os eich cyfoeth, bloder teirgwlad, sy'n peri chwi esglusoch cariad. Noeth y deithoch, noeth yr ewch, ar dda nawn ewch adeilad. Union. So, dyn ni gyd yn dod yn noeth y byd. Da ni gyd yn gadael y byd yn noeth. Felly, di cyfoeth yn bwysig, dyna mae'n dweud. A wedyn... Wel... Mae'r hogyn yn optimistaidd iawn yn dydy. Pryd yr unferch lanang Nghymru, bod pawb mewn chwant i'w charu, oedran dolyr clais neu fryw, a bair i'r lliw ddiflannu. Felly, ti'n glws ofnadwy, ond mi fydd ydy'n heneiddio a tlysni yn mynd. Mi fydd y lliw yn diflannu yn y pen draw. Os eich bonedd, gwen liw'r manod, sy'n peri chwi fy ngwrthod, yr un gŵr gorychan gwnaeth, ond un rhywiogaeth dywod. Yndi, hollol. So, ti'n perthyn i deulu o dras uchel, minnau deulu isel, ond diw sydd wedi gwneud ni gyd, felly dyn ni'n gyfartal yn y diwedd. Y gŵr gorychan gwnaeth, diw sy'n gwneud ni gyd yn un rhywiogaeth dywod. Ie, union. O'r pryd y ddeiar. O'r pryd y ddeiar, ie. Ie, hollol. Ac beth sy'n ddiddorol efo gerdd yma gan hon, mae yna gerddi rhydd eraill yr un cyfnod lle mae'r ferch yn gwrthod. Mae'n dweud, na, dwi'n mynd prodi chdi, ti'n rhyd lawd i fi ac y blaen. Ond fyma, mae dadleuon y mab yn llwyddo i ddarbwyllo'r ferch. Ac felly mae'n gorffen, mae hi'n deud, efo pennill ola, mae hi'n gweud ateb. Fy ngwir galon, rwy'n dy goelio, awn ynghyd, a dyw a'n llwyddo. Doi gyda chwi droed yn rhoed, ac i mi doed a ddelo. Mae cariad pyr wedi ennill y dydd yn y pen draw. Felly, hollol. Dwi'n dy goelio, dwi'n dy gredu di, dwi'n mynd i ddod efo chdi. Doed y ddelo fe dweud. Hollol. A mae'n beth eitha hyfryd mewn ffordd, achos mae'n oes oedd yn rhoi cymaint o werth ar statws a chyfoeth. Mi oedd gymdeithas yn hierarchaidd iawn. Ti'n hen romantydd, Jerry Hunter. Ti'n hen romantydd. Bydd i di dyfaru mewn 2 funud gyd i weld. A wedyn, mae'r gerdd rydd nesa gan Richard Hughes yn wahanol iawn o ran thema. Carol, mae Carol yma'n golygu can ar fesur rydd. Bethau Carol Nadolig, ond Carol can rydd. Carol ymddiddan eto, hen ŵr a sawdwr, soldiwr, milwr. Soldiwr di, achos ni'n gweld sawdwr. Soldiwr di, sawdwr, oce. Yn iaith Ben Llŷn yr 1915, sawdwr yw soldiwr, mil.
Felly, mae'r bardd sy'n siarad, sy'n adrodd stori, dyma persona Richard Hughes ei hun, a oedd yn filwr, oedd wedi bod yn sawdwr, dyma fo, mae'n cyflwyno rhyw stori ni, mae'n crwydro'r lonydd, a mae'n dod o dros rhyw hen ddyn sy'n begian, da, a mae'n y sgwrs rhwng y bardd, y soldier a'r hen ŵr, a mae'n dysgu bod yr hen ŵr ei hun wedi bod yn was, yn serving man, yn was, a wedi bod yn filwr ei hun, da. Felly dyna'r sgwrs. Am y fi'n rhodio glan y dŵr, cyfarfym a henw'r difri, ac aml glwt ar ei glog yn gofyn ceiniog i mi. So mae hen fwy yn carpiog yn... Yn union. A dyn ni'n gweld, oedden ni'n sôn am y canu rhydd newydd tro dwytha, y mesurau newydd oedd yn cael eu cyngeneddu. Dwi'n gweld y gynghanedd o mewn aml glwt ar ei glog ac yn y blaen, tyfod y cyfriadau'r gynghanedd. Yn gofyn ceiniog i mi, yn gofyn i mi am geiniog. Trwm oedd gen i weled un cnawd yn noeth yn dlawd yn egwan. O'r oedd gen i geiniog bach mi a'i rhoes i i'r cleiriach trian. Hen ŵr trienus. Cymrwch hyn trwy wyllus da, a mi allai helpu. A mwy ni allai. Sori, mae ddrwg gen i, Jerry. Cymrwch hyn trwy wyllus da, a mwy ni allai helpu. Sawdwr wyf a serving man, nid oes fawr arian gen i. A wedyn mae'r hen ŵr yn ateb wedyn. Serving man a sawdwr gwych, a byw yr uch wrth obaith. Eistedd lawr y Cymro glân, a hwder darian eilwaith. Am y cynnig dod i'm nawdd, o gelli'n hawdd ei hepgor, gwrando'n ddyfal na fydd serth, mi roi tei gwerth o gyngor. So bydd eistedd lawr, diolch am y ceiniog, mae Richard Hughes, look, dwi'n filwr, dwi'n serving man, sgrym llawer o gyflog, mae'n ceiniog sy'n gynnu, a mae'n dweud, iawn, eistedd lawr, na i roi gwerth y geiniog i ti'n ôl mewn cyngor, de. Yn dy ieunctid a chwant clod, o gwneud i ormod afrad, rhaid i ti ddysgu begion hen, neu fyw ac angen arnad. Tra ddim ifan, bym ddyn gwych, y modd yr ydych chwythau, ond cerdota'r wyf i nawr, trwy newyn mawr ag eisiau. Dyw, mae hwn yn dda, dydi. Pan droi'r chwi allan mewn awr bach, yr ewch chi'n gleriach ysig, megis ceffil hen pan droi'r i borfa oer fynyddig. Yn union. A chymod, mae'r gerdd hon yn ddrych i reality cymdeithasol. Doedd e ddim wladwriaeth les, doedd o fyddin ddim yn edrych ar ôl milwyr, o milwyr yn cael eu clwyfo mewn rhyfel colli braich neu goes, ac yn cael ei troi allan i fegian heb cymorth o gwbl. Wel, heb fynd yn wleidyddol, mae hyn y dal yn wir, wrth gwrs. Mae Cymru a y wladwriaeth hon yn llawn o gynfilwyr sydd efo bob math o trauma a neb yn edrych ar ei hôl nhw. So mae yna glec reit gyfoes i hwn a dweud gwir. Felly, yn yw, wyt ti yn dy braim ond gwrando ar gyngor rwy'n oedd fel chdi ryw dro sydd bellach fel hen geffyl di cael ei droi ar borfa oer fynyddig. Achos ti'n cadw'r porfa dda gyfer y ceffylau gwaith da, da. Dy hen geffyl ddim yn dda ddim byd, felly mae'n gorau mynd i'r mynyddoedd lle mae'r borfa'n wan, da, yn wael. Diddorol, da, mae hwnna dda. Diddorol iawn. Iddi hollol, mae'n gerdd ddwys iawn, dydy, da. A neto mae'n adrodd stori mewn ffordd hwylio, da, mae'n cael yn signo mewn y stori, da. Mae'n gymaint o bethau gyda fo. Un gerdd, mae'n gyda fo gerddi dychanol. Dyma gan rydd, eto cedd rydd, sydd yn ofnadwy o wrth Saesneg, da. A mae'n ddiddorol o gofio i fod o'n byw yn Llundain, oedd o'n gweithio yn llys y frenhines Saesneg, y frenhines Elizabeth, cydweithio lot o Saeson, ond ella Nesta Lloyd awgrymodd, dwi'n cofio hi olygodd y cerddi yma, da. Mae'n bosib mae can yfed oedd hon, mae'n rhywbeth am ddiwedd pob pennyr sy'n awgrymu bod yna wahoddiad i'r genillidfa muno yn ailganu'r llinell ola, felly gallu dychmygu Richard Hughes
yn canu'r gan yma fo i ffeindio Cymraeg yn y dafarn, yn Llundain ella, neu yn ôl ymhwyllheli o rhywbeth fel la. Ac mae'n hwyl am ben Saeson o'r ddinas sy'n mynd i hela. Da ni'n gwybod bod yna lot o densiwn ethnic, os lici di, rhwng Cymru a Saeson yn Llundain yn y cyfnod yma. Mae hwnna'n... Dwi'n mynd arbenigwr ar y peth, ond mae... Yn sicr. Mae'n ddigon o jocs gwrth Gymreig gan Saeson y cyfnod hefyd ac yn y blaen, wrth gwrs. Dyma ni'r Cymru yn rhaid amball i ddwrn yn ôl. Tri o Saeson Saesnig, dwi'n licio hwnna. Saeson Saesnig. Tri o Saeson Saesnig a rhai nepsynwyr gwydd. O Lundain aeth i hela, a hela oedd ei swydd. Bod hyd y dydd yn hela a'i diwedd yn y coed, tarorth glamp o ebol ac ebol dyflwydd oed. Medda'r cynta ebol oedd, medda'r llall nid medda'r trydydd carw oedd, ond cador cyrn yn dre. Ie, a wedyn mae'n mynd ymlaen, mae'n hir iawn, a mae'n mynd ymlaen eto ar adrodd y Saeson Saesneg yn hela, ac maen nhw'n gweld llyffant. A mae un yn meddwl mae Petrus yw'r llyffant, a mae'n gadael ei blu yn y dre, rhywbeth o fel la. Felly, mae'n hwylio dolnio wirion iawn, ond mae'n o ran deuoliaethau a tensiynau, wrth gwrs mae'n amlygu tensiwn rhwng y Cymru a Saeson, ond hefyd, mae'n ddiddorol iawn, hefyd deuoliaeth rhwng dinas a'r wlad ynda. Maen nhw'n dod o Lundain, dwi'n mynd dall cefn gwlad o gwbl nac dyd. A mae'n rhywbeth diddorol iawn am hyn, achos o ran llenyddiaeth Gymraeg sy'n ymwneud ar dinasoedd. Yn y ddiwedd y 70au, yna rhyw ddadl fawr a didalennau cylchgronnau yng Nghymru yn dilyn Steddfod Caerdydd, ddiwedd y 70au. Ti'n cofio can Geraint Jarman, Steddfod yn y ddinas. Ac ar gyfer y gadair, yr awdl, y ddinas oedd y testyn yn Steddfod Caerdydd. 1979, dwi'n meddwl, sy'n cofio'n iawn. O'n i ddim yna. Dwi'n cofio fy mam yn mynd i Steddfod Caerdydd efo fy modryb Mona am yr wsos. Ond y ddinas oedd y testyn ar gyfer y gadair, a doedd neb yn delwng. A wedyn rhai o criw Cymdeithas Gerdafod, criw barddas wrthi yn dweud, na fo, mae'n profi, mae'n amhosib sgwennu barddoniaeth Gymraeg dda am y ddinas. A pobl eraill yn dadla ôl y Gymraeg. Ond yn gyfres hir iawn o erthigla, dwi'n meddwl, pobl yn ei alw'n dadl Cymraeg y pridd, y Cymraeg y concret, a rhywbeth o fel yna. Ond, be bynnag, dyn ni wedi gweld Dafydd ap Gwilym yn ôl yn y 40 yn canu mawl i Niwbwch, nid dinas, ond tre. Ond fyma, mae yna draddodiad hir o sgwennu llenyddiaeth Gymraeg am y dinas, ond yn aml iawn mae'n negyddol fel un, ond mae'n diddorol o'r hynny. Wrach na ni ddod nôl at hynny eto. A da bod ti wedi crybwyll Geraint Jarman yn ein hanner canfed Pennod, achos dwi'n meddwl bod ni wedi cyfeirio Jarman falle gymaint ag unrhyw fardd arall. Mae'n heiddi cael ei ddynodi yn un o gyfeillion y pod. Mae Geraint Jarman yn bendant yn gyfaill y pod, bendant. Mae ddim yn efo Owain Gwynedd a Saunders Lewis ar mawrion i gyd, ynddo? Na ni. A wedyn, felly, o ran deuoliaethau gwahanol fath o gerddi, felly mae gen i fo gerddi am Lundain, mae gen i fo pethau masweddus iawn, mae gen i fo englyn yn talu ternged yr Frenhines Elizabeth pan fi farw, ac mae gen i fo lot o englynion am Gymru hefyd, am fannau, am fannau penodol llefydd a phobl yng Nghymru. Llawer am o gwmpas ardal Pwyllheli da. Ond mae'r englyn nesaf, so dwi'n mynd o'r ganu rhydd i canu caeth gyda fo, englyn un o'r lunion, un o'r mesurau caeth sy'n yma, a englyn sydd yn mynegu hiraeth Cymro Allyn yn Llundain. So hiraeth am Pwyllheli da'r englyn yma. Hiraeth am Pwyllheli. Cymaint ydyw braint a bri, Llundain a'i llawnder o arglwyddi. Hiraeth sy'n faith arna fi, ambell wyl am Bwllheli. Hyfryd. Ie. Hyfryd ydy ambell wyl, adeg yn Nadolig neu Pasg, mae'n hyraethu am Bwllheli. I fod o'n gweithio yn y llys yn Llundain. Llundain a'i llawnder o arglwyddi. Hiraeth sy'n faith arna fi, ambell wyl am Bwllheli. Hyfryd iawn. Mae'n hyfryd, dydy. Hollol. A wedyn, mae
Un arall yn meddwl, sy'n hwrach yn taro tad efo rai pobl heddiw, un i gwch Ynys Enlli, oedd gyda fo deulu yn ochr Aberdaron, ac oedd ninnau o'n byw yn agos iawn at Borthladd Aberdaron, lle oedd y cwch yn mynd i Enlli ac yn y blaen. Wel, ti'n gwybod bod teulu ochr yn had, un cangen yn dod o uwch mynydd, yn edrych dros Enlli, tu sy'n bellach yn du ha drydfawr, ond dyna fo, nawn ni ddim mynd ar ôl hynny. Cwch Ynys Enlli. Caseg oer waneg wyr weini I ddŵr o ddaron I Enlli. Gweilgwch yn llamu'r gweilgi, a ffren i'w hôl ei ffrwyn hi. Ie, felly yn disgrifio'r cwch yn drosiadol fel caseg, fel ceffyl yn llamu dros y môr. Dros y swnt sydd wrth gwrs yn ddarn. Os rwy'n ddim yn gyfarwydd ar môr rhwng y tir mawr a Enlli, mae o'n ddarn go hegar y swnt. Cwch Colin sy'n mynd heddiw o'r midwi Enlli da, ond efo fo, ie hollol. Dio ddim yn daith braf. Gweilgwch yn llamu gweilgi. Di hwnna ddim yn codi llawer o hyder yna chdi na di. Di gweilgwch. Ddim yn... Wel, dychmyga groesi o Aberdaron I Enlli mewn hen gwch bach pren, ti'n fod? Ond, felly fe gyda fel englynion fel yn dangos bod gyda fo ddiddordeb byw o hyd yn ei hen filltir sgwar yn ôl ym Mhen Llŷn. A rai y pethau, mae gyda fo gerddi rhydd ac englynion masweddus iawn, pethau brwnt iawn, bydyr iawn. Dwi'n cael rhyw deimlo, Jerry, bod chdi ddim yn mynd I adael fi ddarllen rheina yn y benod. Wel, mi gei di os ti isio, ond dwi wedi dewis un sy'n dychanu yn hall, ond dim mor fasweddus felly. Ti'n meddwl ar yn hanner canfed Pennod, dylen ni orfod cael rhybydd mawr ar y cychwyn yn deud, fydd na droma, felly, rhaid chi... Wel, ie. Rhaid chi fod yn ofalus cyn gwrando. Dyna'r ffordd I ddathlu'n hanner canfed Pennod ni. Ella wir. Ond y peth yw, o ddifri, mae'n gymaint o gerddi diddorol gan Richard Hughes, mae'n amhosib darllen y gyd. Ond mae'n amlwg iawn I fodod I treulio tipyn go lew o ei amser mewn tafarndau. Felly mae'r englyn nesaf, dwi eisiau ddarllen, yn lladd ar dafarnraig an-onest. Ond cyn ti ddarllen yr englyn, hanes diddorol, mae'r hanes y llawysgrif yn diddorol, achos mae'r englyn yma wedi gofnodi gyda yn un o 5 o englynion gan feirdd gwahanol am dafarndau I gyd, right? Ar gefn bil ar gyfer yr excise, so bil excise, I dalu trethu lli da. A rhywun hwnna di sgwennu cofnodi englynion am wario pres yn y dafarn da, so diddorol. Ond dyma'r un gan Richard Hughes. I dafarnwraig an-onest. Rhyw siad anynad un ynni a diawl yn dilyn camgyfri. Rhyw gwrog yn rhagori, rhyw ddiawles yw'n hostes ni. Rhyw ddiawles yw'n hostes ni. A siad yw jatan, jatan. O, jatan. Siad, Rhyw jatan. Da. Camgyfri, codi gormod am y cwrw lle da. Rhyw gwrog yn rhagori, rhyw diawles yw'n hostes ni. Hollol. A mae lot o bethau felly gyda fo. A wedyn, orffen, dwi eisiau trafod cwbl o englynion dychanol gyda fo, sy'n dangos y diddordeb byw gyda fo mewn materion gwleidyddol a chymdeithasol yn ôl I filltir sgwar wan. Mi oedd gan deulu Richard Hughes Cefnllanfair eiddo Mhwyllheli, da. Dwi'n berchen ar felyn ar gyrion Pwyllheli, a hefyd tir yn y dref yn cael ei osod fel gardd yna, rhwng y renti'r tir. Rwy'n gyda eiddo yn y dref, felly fel uchelwyr gydag eiddo Mhwyllheli, oedd gyda nhw bleidlais wrth ethol beulu, oedd y ddau feulu yn Pwyllheli, y beulu yn fatha swyddogion, oedd yn gyfrifol am weinyddiaeth y dre, ac yn gyfrifol am weinyddu wyllus y goron a'r sirif, ti'n bod yn gwasanaethau'r goron, felly, ac oedd etholiad, ac mi enillodd y dyn yma, Sean Galgarth, sy'n cael ei
i ddychanu, yr etholiad yn mynd yn un o ddau fili Pwllheli. Mae'n amlwg iawn nad oedd Richard Hughes wedi pleidleisio drosto fo, so ddim yn licio fo. Ac oedd yn flin iawn. A chditha'n, wrth gwrs, yn cymaint o etholiadau, oedd dyma ddyn, oedd wedi pleidleisio am rhywun arall, ac yn flin bod Sean Galbraith... Mae eisiau sgwennu englynion i lambastio'r bobl sy'n ennill etholiadau, does? Yr union. Da ni eisiau... Gwych iawn. Da ni'n gwybod os mae Richard oedd yr ymgyrchu ni erbyn o'na. Da ddim Richard Hughes oedd yn ymgeisydd. Sa'n yneud o well fydd? Swn i fel perthynas iddo fo, swn i feddwl, ond pwy wir. Ia, siwr o fod, I Sean Galgarth pan aeth yn feili Pwllheli. A'i Calgarth cyfarth bob ci, hen syddafs sydd swyddog Pwllheli, os y filain sydd feili, gawell brwnt nid gwell ei bri. Ie. So i fod o di ennill y swydd bwysig honno, di o ddim yn well o ran ansawdd y dyn, di o ddim wedi gwella fel dyn yn da. A'i Calgarth cyfarth bob ci, hen syddas sydd swyddog Pwllheli, os y filain sydd feili, gawell brwnt nid gwell ei bri. Yr union. Ac mae'n amlwg bod Sean Galgarth yn, wrth gwrs, yn dringo fyny'r ysgol gymdeithasol yn Pwllheli ac yn mynd yn fwy cyfoethog da. Ac mi'n wario pres, hwrach i wella ansawdd bywyd, ond hefyd i ddangos wrth bawb ac yn fy bres. Oedd yna rhyw ystyniad ar ei dyn, nath o adeiladu tŷ bach newydd ar y tŷ. Sef, os di'r teitl, sef Cachdy. Cachdy. Enw, Cachdy. Gyda gair Cymraeg. Ddim o'r nonsens tŷ bach, neu lle chwech. Cachdy. A mae'n bwysig dall, ti'n gweld hyn o rhai o gestyll canoloesol, rhai tai mawr o'r 1915. Oedd y toilet tu fewn, y tŷ bach, y cachdy tu fewn, ac edrych fel fath o corn simdden codio o'r tŷ. A ryw ferfa o dana fo i ddal... Yr union. So boi'n istan y cachdy a carthion yn disgyn ar y stryd o dan y tŷ. Felly dyma'r englen I gachdy newydd Sean Galgarth. Mae'r teitl yna I gachdy newydd Sean Galgarth. Sef, o bosib, y teitl gorau da ni wedi gael yma. I gachdy newydd Sean Galgarth. Gwychdeg yw weled o gachdy, yw hwn o'i hanner I fyny. Baw cna crach newydd gachu, sydd ym mhob man dan ei dy. Yr union. So, mae'n just, o'i hanner y fyny, da chi'n gweld yn dod allan o'r tŷ fel corn simddellu, a gwych deg, a wedyn mae'n troi, a beth yw, mae Sean Galgarth yn meddwl bod o'n wych, mae wedi cael y tŷ bach diweddara, ond eto mae pawb yn gweld I gachu ar y stryd o dan y tŷ ym mhob man. Baw cna crach newydd gachu, sy'n mhob man dan ei dy. Gwych dydi. Felly, mae'n englynion dwys gyda fo hefyd. Oes. Gyda I ffrindiau pob man. Ond dyna beth dwi'n licio am y podlediad yma. Da ni ddim mor aruchel bod ni ddim jyst yn mynd am y laughs. Wel, yr union. Ond i'n gwybod fysa'n dyblesio di, Richard. Ond mae'r teitl o ddigon dydi. I gachdy newydd Sean Galgarth. Hollol. Ond hefyd, ti'n bod, mae rhywbeth dyfrifol iawn yma hefyd y ffaith fod o'n... Ti'n mynd I drio wneud hwn yn ddeallusol rwan, tra dwi jyst yn mwynhau. Gna fo'n ddeallusol. Mi oedd o'n poeni am beth o'n digwydd yn ôl ym Mhwllheli doedd, a ni fod o'n byw yn Llundain lot o'r amser. Oedd o'n gweithio yn llys y Frenhines Elizabeth fel ffwtsman yn Llundain, ond eto, oedd o'n poeni yn flin iawn bod y dyn yma nad oedd o'n hoffi wedi feili ac yn mynd amdano fo, ti'n bod. Ia, bod crach... Ia, ti'n bo, di'n amlwg ddim yn licio Sean Galgarth na di, ti'n bo? Dyna dwi'n cymryd o hyn. Achos, ti'n bo, fysa fo... Mae siŵr bod yna gachdy newydd, lot o gachdau newydd, yn lle bynnag oedd o'n Llundain doedd. Felly, yn cyflwyno'r dechnoleg yma yn Pwllheli. Mae o just isio unrhyw esgus I roi cic I Sean Galgarth. Hwyrach gan I ail sefydlu'r gair Cymraeg yn am
di bach cachdi, lle chwech, neu ti bach. Dyna her i ni gyd. Dyna her i randawyr y pod. Jerry, dwi'n meddwl bod ni'n dirwyn i ben ar nodyn ar uchel iawn o hynna. A dwi di mwynhau Richard Hughes, Cefnllanfair, yr holl ystod o stwff, fel ti'n dweud, stwff dwys a stwff llai dwys, a da ni'n licio'r amrywiaeth. Felly, diolch, dwi'n edrych ymlaen i weld yr fersiwn o hwn ti'n sgwennu i nation.cymru, achos cofiwch bod Jerry'n darparu talfyriad Saesneg o'r penodau yma ar gyfer bobl di-Gymraeg, a dwi'n gwybod bod yna llawer iawn o werthfawrogi ar hynny, ac wrth gwrs da ni'n edrych ymlaen i weld cachdy Siôn Galgarth yn cael sylw hyddiannol mewn llyfr Cymraeg yn y pen draw, lle mae Jerry yn casglu ynghyd holl stwff yr hen iaith. Cofiwch bod y podlediad ar gael drwy'r holl ffrydiau podlediadau. Da ni ar gael drwy YouTube, a mae modd yn gweld ni yn fanna hefyd. Da ni ar gael gyntaf bob tro ar am. Da ni'n werthfawrogol iawn i chi am rannu gwybodaeth am bodolaeth 100% o bodlediadau. Os da chi'n wrandawr cymharol newydd, cofiwch bod yna gyfoeth o stwff yn yr archif. Mae o gyd ar wefan am, os da chi eisiau mynd i chwilota yn fyna. Da ni'n werthfawrogol tu hwnt i Richard Martin, sydd yn recordio hyn i gyd. Ac wrth gwrs, da ni gyd yn werthfawrogol i Jerry am i'w waith calad yn ffindio ffasiwn berla a'r cerddi da ni wedi bod yn ei darllen heddiw. Felly, gyda hynna, fyddwn ni nôl ar gyfer pennod 51 yn weddol fuan, ond am y tro, hwyl fawr i chi gyd. Hwyl fawr.